Mayap a yabak pu. King pung kapagmasusyan tamu ngening aldo ngeni, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin deng intensyones da rening makatuki. Pasalamat, Jose Pepe, Eric and Winnie Gopez, special intention, Neil Erwin Gopez, healing, Elisa Reyes, Father John Cordero, kaladua da ri Domingo Senior, Monsignor Tans Panlilio, Luisa, Shirley, Lucas, Consuelo, Leonor, Herminia, Rogelio, Antonio, Elena, Adolfo, Nilo, at Corazon. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. At umpisa na naman ang bagong linggo ng trabaho para sa ating mga nag-oopisina, nagtatrabaho. Kaya atin po silang isama sa ating panalangin, nawa'y maging mabunga ito para sa kanila. At batang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang makalukluk king trono mu karing banua, a mamantabe king balayan a pinili mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang talaturung menibatan king Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang magkalub pamagsalitang mitmung tetagan karing amanu na ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at kapilanman mabie Dios, ing Espiritu mu gewa na kaming kekang anak a masikan lub mamausip pa keka. Palabungan me sana ing Espiritu ning lugud mu karing pilubluban mi, at idala mu kami king mipangaku ming mana. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kabulus da ri Pedro at Juan, migbalik la karing karelang kayabe, at belita ra karela ing sinabi da ring pamuntuk da ring pari at ding makatua na ning balen. Inyang dimdam da iti, ngara ngan menalangin king Dios, O Ginu, at miglalang king banua at yatu at king dagat, king sablang atyu kareti, ika ing migsalita king kapamilatan na ning talasuyu mung i David a makatua mi. Inya nganang sinabi, lalam nang agkat ning Banal a Espiritu. Bat ding bansa maliswas la? Bat ding memalen mitatangka lang alang parasan? Ding ari keti king yatu magsadya la, at ding pamuntuk mipupulung la laban king Ginu at king pinili na. At iti pin ing mapapalyari keti mismu Jerusalem. Hi Herodes ampo i Pilato, makipulung la karing paganu at karing memalen ning Israel, Laban kang Jesus, ing banal mung talasuyu at kekang pinili. Misan metung lang dinapat king sablang bage, a king upaya mu at kaburian, malambat mu nang birian merapat. Ngeni, o Ginu, pansingan mu ing babala ra kekami, at saupan mu kami. Ikaming talasuyu mu, ban asabi ming mitmung tetagan a lub ing kekang amanu. Igong me ing gamat mu, ban pakayap at palto kang makapagmulalang bage at milagru, king lagyu nang Jesus, ing banal mung talasuyu. Jesus, ing banal mung talasuyu, kayari nang menalangin, minugun ya ing bale, a nung nu la makatipun, at mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu, at megumpisa lang migsalitang mitmung tetagan a lub king amanu ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Bat ding bansa rebolusyun ing isipan da, nanung kapupuntan na ning tatangka ra? Ari keting yatu abe-abe la, at e mayap ing buri ra, karelang mamuntukan mipupulung la. Ing Ginu yang buri ra labanan, at ing aring pinili na, ngara, patluran tamung upaya ra, at e na payalipan pa karela. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Ing Ginu naman karin banua, king tronu na makalukluk ya, kalya na la mu king gagawan da, king mua na sabianan na la, tumakut la king bagsik na, ngana karela, king Sion a bunduk kung banal, ing kakung ari karin ke likluk. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Ngana naman ning aring pinili na, kakung isalita utus ning Ginu, ika ing kakung anak. King aldo iti, meging tata mu ku. Manyawad ka, at ibie ku lang sablang bansa keka, pati na ring mabilug a yatu, yabe mu la king bandi mu, king kekang palu-palung bakal, keka lang pamaluan, at keka lang pamalbalan anting kuran. Mapalad la ring sablang magsantung king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Kristo sinubli neng mebie, at gagawan bayu ing sablang bage, pakalulu king meto ketawan papakit na. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ating metung a lalaki a milaguan Nicodemo, metung yang Pariseo, at pamuntuk ding Judio. Misan a bengi iting lalaki, minta ya kang Jesus, ngana kang Jesus, "Maestro, balu mi king metung kang talaturu a menibat king Dios. Uling alang makagawa karing milagrung daraptan mu, sabali mu nung mamantabe ya keya ing Dios." Mekibat i Jesus, "Ing katutuan sasabian ku keka, sabali mu nung mibait yang pasibayu ing tau, e ne akit ing kayarian ning Dios." Kitang nang Nicodemo, "Makananu yang mibait pasibayu ing tau nung matua ne?" Makapagbalik ya pa wari king atyan nang ima na, ba yang mibait pasibayu? Mekibat i Jesus, ing katutuan sasabian ku keka, subali mu nung mibait ya king danum at king Espiritu ing tau, e ya makalub king kayarian ning Dios. Ing mibait king laman, laman ya. At ing mibait king Espiritu, espiritu ya. E mu pagmulalan ing sinabi ku keka, kailangan kayu ngan mibait pasibayu. Tutsup ya ing angin king lugal a buri na, at daramdaman yu ing biung na, dapot e yu balu nung nu manibatan at nung nu papunta. Makanyan mu naman ing mapalyari king balang metung a mibabait king Espiritu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Ito pong ating narinig na binasa sa ating ebanghelyo, ito yung paborito ng ating mga kapatid na humiwalay sa akin. At ginawa nilang ito yung pangalan ng kanilang grupo, Born Again. Ito yun, itong notorious na Born Again verse. At kung akin pong susundan yung kanilang pag-unawa dito, ang pagiging born again ay yung makaranas ng isang emotional outburst ng presensya ng Banal na Espiritu, at ito'y magdudulot ng pagbabago, ng conversion. Kaya yung dating mabisyo, dahil naranasan niya ang presensya ng Diyos, eh, ayun, bigla, eh, magbabago, hindi na siya magbibisyo, kaya yan, eh, born again na siya. Yan. Normally, ganyan po yung pag-interpret dito sa verse na ito. Para sa atin po mga Katoliko, ang pagiging born again dito, ang tinutukoy niya ay ang ating binyag. Kaya tayo ang orihinal na born again. Dahil para sa atin nangyayari itong sinabi ng Panginoon na hangga't hindi panganak muli ang isang tao, hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ito yung nangyayari sa ating binyag. Kaya hindi ito aksyon ng ating sarili. Hindi tayo ang gumagawa para tayo maipanganak na muli, kundi ang Diyos sa ritual ng binyag, diyan ay pinagkakaloob sa atin ang bagong pagsilang, ang bagong simula sa buhay natin. Dahil sa binyag, doon niya nililinis ang ating kasalanang mana. Doon niya binabahagi sa atin ang pinagtagumpayan ni Kristo. Kaya ang binyag po, eh, isang ano ng binyag, eh, parang tayo namamatay din. Nakikibahagi tayo sa kamatayan ni Kristo para makibahagi sa kanyang muling pagkabuhay. Ito po yung simbolo ng, sa original po, eh, inilulubog yung binibinyagan. Kasi ang paglubog na yon, ayun ang simbolo ng kamatayan. Pero yung pag-ahon muli ng isang bininyagan, ito yung simbolo ng bagong buhay. At ito'y galing sa Panginoon. Kaya sa ating pong pagkabinyag, yan, dahil tayo nilinis ng Diyos sa kasalanang mana, binibigay sa atin ang isang dignidad para maging mga anak niya. Kaya tayo po'y nagiging tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan nitong binyag. At sa pamamagitan nito, minamarkahan tayo. Ito po yung tinatawag na indelible mark, no? Yung hindi kailanman mawawala itong markang ito na simula nung tayo nabinyagan, eh, tinatak na ng Diyos sa atin, no? Na tayo'y kanya magpakailanman, no? Kahit na tayo magloko, no? Kahit na tayo makalimot sa Kanya, itong markang ito ay hindi mawawala. No? Bagamat ito, hindi garantiya ito na naligtas na ang isang nabinyagan. Kasi kung sitatalikod pa rin ang nabinyagan sa Panginoon, mag-iiba ang destinasyon ng isang nabinyagan. Kaya sa atin po, sa ating pagkabinyag, dapat ito'y simula ng isang bagong buhay na. Isang bagong buhay na hindi na tulad ng dati, ng buhay na makasalanan, kundi buhay na banal, buhay na matuwid, buhay na ang direksyon ay tungo lagi sa Diyos. Kaya tayong lahat po, yan, ay mga born again. Sa kumpil, no, alam niyo po sa kumpil, kasi nga sa atin ngayon, eh, mga bata yung mga binibinyagan. At ang mga magulang ang sumasagot sa bata para sa bagong simulang inireregalo sa kanya, na mabubuhay siya para sa Diyos. Ang mga magulang ang aakay diyan. Bata pa lang, dapat, eh, doon ituntun ang direksyon ng buhay ng bata. Parang inihanda ng mga magulang ang kanilang anak sa araw na ang anak nila ay siya nang tutugon mismo sa panawagan o sa call of Christian life. Kaya pagdating po ng Age of Reason, doon po ginaganap yung kumpil na sinasabi natin, no? Na kung saan ang bata ay siya na mismong sasagot sa buhay na regalo na sa kanya. Siya na mismo ang maninindigan dito at magsasabuhay, no? Ang batang dapat ay kanilang inakay, no? At king Kapampangan po, inanad king bie Kristiyano, king bie Katoliko, no? At isa pong magandang seremonya o ginagawa sa kumpil ay yung sinasampal. No, sinasampal po yung bata, eh. Kaya yan ang laging parang tumitimo sa isip ng mga bata na associated ang kumpil sa sampal, no? Kaya ang tanong sa mga bata, eh, kung nasampal na sila, no? Kasi kung nasampal na sila, ibig sabihin nakumpilan na sila. At ang ganda po ng simbolo ng sampal, ibig sabihin, eh, parang ginigising mo itong nung musmus pa lamang, eh, tinanggap na ang biyayang maging anak ng Diyos. Eh, baka nakatulog, baka nakalimot. At ang pagsampal ay parang para mahimasmasan, para matauhan, para magising. No? At kanyang makita ang malaking biyayang tinanggap niya nung siya'y nabinyagan, nung siya'y bata pa, na simula noon, eh, binigyan na siya ng isang dignidad, royal blood, na maging anak ng Diyos. Kaya ito po, sana'y ating magkaroon tayo ng panibagong appreciation, no, sa tinanggap nating ito, lalo na sa ating mga magulang na pinabinyag tayo para mapasa atin itong dangalan, maging mga anak ng Diyos, maging born again, no? Na ipanganak muli tayo ng Diyos, na hindi lang tayo mga anak ng ating mga magulang, kundi tayo mga ituring niyang mga anak niya. Na hindi lang tayo tagapagmana ng ari-arian ng ating mga magulang, kundi nagiging tagapagmana tayo ng kayamanan ng Diyos, ang buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na sa kabila ng ating kamusmusan ay pinagkaloob ang isang dakilang regalo, ang regalo ng binyag. Sa bawat panalangin ang ating sasagot, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malugud a Ibpa, bina mu keng pepakamalan at binye me ing bugtung mung Anak, ban atbusan na kami. Alilan mung pusung biasang lugud ding maimut ming pusu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Maligayang Ginung Jesus, pisanan me ing krus, pinaku ra ka karin para king kekeng kaligtasan. Saupan mu ke sanang magdala aldo-aldo karing kekeng krus, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Banal a Espiritu, inyang mete ya para kekami king krus i Kristo, binye na ka king mabilug a yatu, ban pamatulan me. Ume ka at ituru mu kekami ing katutuan, at ipakit mu nung makananu ing tune lulugud, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a mayupayang tutu, metung king pangaDios at atlu king pangapersona, saupan mu la ring kekaming pamuntuk, ban apisan metung da ke keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, biklat mu kekami ring pasbul ning bie alang angga. Kapamilatan ning pamaglupig ning bugtung mung Anak king pamikasala at kamatayan. Mipakibatan la sana ring panalangin a yaklis mi kapamilatan ning Banal a Espiritu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang Iglesia. Miras sana king kaganapan na karing banua ing maulang tula a babie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biglat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit ding kekang ligaya, la ing makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. King kamatayan mu linupig mu, ing kamatayan mi, king pangasubli mu mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, lalung-lalu na di Ronel at Ronelio, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanmanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan meng mitmung ganaka ing kekang balayan, at kapamilatan de reting misteryo ning kekaming pangakabus, idala mu ke sana king ligaya ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana king kapayapan at e kakalingwan ing regalu ning kasalpantayanan inyang mebinyag tamu. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a oras kekayu pu, dakal a salamat, magandang araw, marami pong salamat. Thank you. Ay, bukas po, morning ang misa natin, ha? Bukas po ay umaga ang misa natin, ha? Kasi afternoon, anniversary po ng pinanggalingan kong parokya. So, nandun ako.